Maulia tema dituhata, maulia tema nang dihita saluhuna. Upasa si jalo titim marakuk, bulung na martapuk, bulung ni si marlasuna. Di jalo matitim marakuk, di dokma hata pasu-pasuna. Hot pejawi, tongdoi margulang-gulang. Sia dia be mangalak boru bere, tongdoi boru ni tulang. Setong doi dubang, nampe di huku pirere. Setong doi boru tulang, manang boru ni sepe dialak bere. Amak dorere, dak kedudupang. Anak do bere, ama do tulang. Asing do huta hulang, asing musedo huta gunung tua. Asing do molo tulang, asing musedo molo dunggabe simatua. Dak kanihau dulang, bayan pajomuran nerere. Sehok doi boru tulang, boru ni sepe dialak bere. Horas bangso Batak, horas ma dihita saluhuna. Horas, horas, horas.